Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannscht awwer laut sage. Hallo, ich bin Ahmed. Darf ich mich zu euch setzen? Wann's sei muss, setz dich halt hie. Aber keine Angst, ich beiße nicht. Hoffentlich. Ich bin zwar Türke, aber in Deutschland geboren. Und was willst du damit sagen? Dass ich voll für Integration bin. Was is denn so e Interaktion? Integration, Kollegah. Sag ich doch. Hier in Deutschland miteinander leben. Gut, aber da misst ihr eich schon e bissel oppasse. Mir waren schließlich zuerscht do. Da missen ihr eich nach uns richte und net annerschtrum. Was meinst du damit genau, oğlum? Na ja, ostännig verhalte, ordentlich angezoge, en saubere Hoorschnitt. Sieh mich an, das trifft doch alles zu, oder? Ja, schon. Da treffen halt schon zwee unterschiedliche Kulture uffenanner. Das geht doch beim Esse schon los. Ich werde euch beweisen, wie gut türkisch Essen ist. Da guckt ihr, ich habe für jeden einen frischen Döner mitgebracht. Döners? Döners? Kummt des net aus Griechenland? Ganz sicher nicht, Kollegah. Döner ist türkisch. Ich hätt mein Kopp verwett, dass de Döners vom Griech kummt. Willi, du verwechselst es mit Gyros. Hornochs. Was denn des? Willi, vergess es. Und was is eigentlich in so em Döner drin? Fladenbrot mit Fleisch, Zwiebel und Soße. Was für Fleisch is des? Doch net etwa Hund oder Katz? Quatsch, das ist zartes Kalbfleisch, Kollegah. Ganz fein geschnitten. Schlecht rieche tut's net. Des kannscht awwer laut sage. Also, Ahmed, ich muss sage, es schmeckt wirklich klasse, des Gyros. Döners heeßt es, Willi, du Rindvieh. Döners und net Gyros. Ahmed, haltet ihr euch auch an den Ramadan? Ja, meine Frau ab und zu und ich leben danach. Was is denn wieder Ramadan? Solange es hell ist, musst du auf Essen, Trinken, Rauchen und Sex verzichten. Ach du meine Güte. Also uff Weiber und Kippe konnt ich locker verzichte. Aber denken nur mal dro, wie lang's im Summer hell is. Also kennt mer erscht spät owends die erschte Schorle wegpetze. Und was solle mer mache, wie's dunkel werd? Daume drehe und bleed Gsicht mache. Also der Ramadan, des geht bei uns nit, unmöglich. Ja, musst du ja auch nicht machen, nur tolerieren. Bis morgen. Yarın görüşürüz. Yarın görüşürüz. Yarın görüşürüz. Yarın görüşürüz. Yarın görüşürüz. Also, zahle, zwee Schorlewitz, zwee Korwitz und e Blunholz. Erwin, oğlum, du bist ein Blödmann. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannscht awwer laut sage.